Selamat siang dulur-dulur. Kali ini saya dalam perjalanan menuju camping ground Puncak Kuik Gunung Gajah. Gunung Gajah ini lokasinya kira-kira 29 km di sebelah selatannya kota Ponorogo. Untuk menuju ke Puncak Kuik, saya tadi lewatnya dari kota Ponorogo ke arah perempatan Jeruk Sing, belok ke selatan menuju ke arah Jetis, sampai perempatan Jetis lurus ke arah Bungkal. Nanti ada perempatan sebelum Bungkal, belok ke kiri ke arah Ringin Anom. Sampai perempatan Ringin Anom, belok ke kanan, lurus terus mengikuti jalan. Kira-kira 1 km jalannya mulai menanjak. Untuk mencapai Puncak Kuik dari perempatan Ringin Anom kurang lebih 5 km. Jalannya agak ekstrim dan banyak yang rusak. Baru nanti kira-kira 2 km sebelum mencapai Puncak Kuik, jalannya mulai bagus. Bagian aspal, bagian cor. Selain jalan ini ada jalan lain. Kalau bawa mobil bisa lewat Bungkal arah Ngerayun. Di sana jalannya agak lebar. Nanti lain kali akan saya bikinkan konten yang lewat Ngerayun. Ini kita sudah sampai di Puncak Kuik. Di sebelah kanan itu agak naik dikit tempat campingnya. Di situ muat kira-kira 30 tenda yang bisa melihat view yang bagus. Di bawah kelihatan warung-warung ya, yang masih buka sampai tengah malam itu, kalau malam minggu terutama.
sudah ada fasilitas toilet dan musolanya, jadi kita lebih nyaman. itu masyarakat sini bersih-bersih lokasi.
Mari kita jaga kebersihannya, tidak buang sampah sembarangan.